มาแล้วทุกคนโอเคดึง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 เสียงก็เสียงจะดังหน่อยนะครับแล้วก็ลดดึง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 ฮัลโหลทุกคนนะเดท1.4นะครับใช่ไหมใช่อ่าโอเคกินมาม่าหรอปั๊ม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  มาแล้วกลับมาแล้วโอเคเอ๊ะ this supreme what ยังไงเนี่ยซับไม่ได้ด้วยไม่มีนะวีทูเบอร์เหมือนกันวะเนี่ยเราอ่ะอ่าอ๋อนี่ก็อยู่ในห้องอยู่ We're live already? เราไลฟ์แล้วเหรอ Hey everyone! สวัสดีทุกคน Welcome to the program, and thank you to our sponsor, the Interastral Peace Corporation. I'm your host, Astral Express crew member, March 7th. yeah I've been watching my favorite streamer in preparation, but this is still my first time hosting, so go easy on me if I mess up, okay? ありがとう What was I supposed to say again? I think it was, don't forget to like, follow, and share, or I'll chicken out. ดูคอมเมนต์ And What then, time? and then, without further ado, let's get right into the trailer. อืมผมปรับสูงกว่านี้ไม่ได้ละอะไรคือรอยยิ้มเชิดชากใจครับ การแข่งขันนะครับ เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ผมไปแปลไม่เป็นนะ
จะบูก็มาเนี่ยแล้วก็ใครสักคนหนึ่งกับโปเกมอนของเขานะครับคือ might be in arrears, but I'm out of pocket. เฮ้ยตัวนี้เหรอเฮ้ยโอ้โหเอ้าเอ้ยแต่ละคนจะมีการแข่งขันอินนะพอได้แล้วเมื่อกี้บอลเลยอะ I returned to the Lawfu so I could surrender myself to the เดี๋ยวนะ Alliance and atone for my sins. ยังไงกันแน่เนี่ย This will be the last you see of me. Sword War. Blade of moonlight. โอ้โหเพลงนี้ High cloud. โอ้โหคนลุกเลยเฮ้ย It is time to say goodbye. What What คอมเมนต์ดิดูคอมเมนต์1โค้ดครับ1โค้ด ไม่ได้สนใจอะไรดิครับสนใจแต่โค้ดดิครับเดี๋ยวขอบันทึกครับโค้ดเพลงนี้ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาเพลงใหม่เหมือนเป็นเวทีอันใหญ่อะเป็นพื้นที่ใหม่ของเบโลบอกหรือเปล่าน่าจะใช่ BRGPTA H27 โอเคบันทึกเรียบร้อยก็ไปใส่ทีเดียวนะครับครั้งนี้แปลกกว่าครั้งที่ก่อนนะเขาพยายามเปลี่ยนแปลงใหม่ๆบ้างเหรอ Trailblaze journey continues. There's ดู lots คอม of เมน fun ต์ต่อเรา stuff waiting for us out there. Can't wait to catch it all on camera. Like Jing Liu. Never thought เดี๋ยว we'd หน้า meet ตา a ทำไม living Xianzhou หน้า legend. ตาอวตารผม She's ผิด super แปลกไปแล้ว interesting. Miss Jing Liu might look young and elegant, but people say she's experienced and super dangerous. I was a little nervous when the director told me I'd be introducing her today. ขอดิ So I thought, why don't I see if I can bring in another young, elegant, experienced, and dangerous lady to help me with the intro? Next up, let's put our hands together and welcome Miss Himeko, navigator of the What? Astral Express. นี่ไม่โกรธเหรอ Wow, March. Is Oh, that how yeah. you see me? I'm very flattered. คือจะกลายเป็นอันนี้แล้วใช่ไหม Himeko, VTuber you're here already? That's right. I walked in just as someone happened to be calling me a young, elegant, experienced, and dangerous lady. You're all those things? So, กลายว่าตัวละคร you wanna เป็นคน take it รายการ from สด here, ให้เรา Himeko? ก็แปลก Sure ดีฮะ thing. Where were we? Hi, everyone. As March said, I'm Himeko, navigator of the จริงๆผม Astral ชอบแบบ Express. Today I'll be ดีมากเหมือน introducing เราใกล้ you ชิด to กับ a ตัวละคร living มากขึ้น Xianzhou legend, Jing Liu. เหมือนเป็นตัวละครอีกโลกหนึ่งที่เป็นการไลฟ์สดอีกทีหนึ่งอะนะเพลงดูน่ากลัวมากวาดดวงจันทร์ว่าแล้วว่าท่าตอนนั้นมันเป็นท่าอันติเมทจริงด้วยหัวเขานี้เยอะด้วยไม่ใช่แค่อันเดียว Ever since I first caught sight of her in นี่มัน Yanqing's tracking entries, I was completely hooked. ทำลายล้างเหรอ She's Jing Yuan's previous master.
I bet she's got น่า all สนใจ kinds ดี of นี่ hidden stories to tell. ผมมีไอดีหนึ่ง2 ID ที่เตรียมกดไว้อยู่ She น่าจะ was กด once the strongest swordmaster on ต้ the องกดไหมเนี่ย Lawfu. However, due to the effects of Mara, she sometimes ต้อง loses ดู her ตัว grip อั on นนั้นบ้าง reality, สีดาว perceiving herself as an unstoppable sword. Jing Liu's so ruthless. She even attacked her apprentice's apprentice. And she figured out Yenxing's fighting style just from the sound of his swords. I'd bolt if I saw her coming my way. I can't say I blame you. After the Mara took hold of Jing Liu, she became a different person. As for the day she crossed paths with Yanqing, it was Okay. quite the twist of fate. I guess so. In any case, Jing Liu is unpredictable at the best of times. But if you catch her on a good day, she's as calm as moonlight on a silent night. Nicely put. Her power is actually deeply connected to the moon's phases. Jing Liu is an ice-type character following the path of destruction, who uses 2 different states in combat. Different states? What's that? Think of it this way. When Jing Liu is in prolonged combat, her Mara-struck persona takes over and she changes states. When Jing เนื้อ Liu เรื่องคือ uses her skill, คาดทั้งนั้นอันนั้น Transcendent คือเมื่อ Flash, กี้คือ she เทรลเลอร์ทั้งหมดก็ accumulates stacks of syzygy. บ้าจริงไอที่คาดเดาไว้นี่คือไม่มีเลยที่คาดเดา พวกทางมุมอะที่เราเดาไว้ The one that cuts through time จะ itself? เป็นเบลบอก You sure seem คือแบบ well-versed in ไม่ high cloud คิดว่าจะเป็นเบลบอก stories, นะ March. When syzygy stacks เป็นการแข่งขัน up to ครั้ง the ใหญ่ sun, อะไรสักอย่างของเบลบอก Jing Liu is consumed by Mara and enters a spectral transmigration state. In the spectral transmigration state, Jing Liu's every attack deducts a set percentage of HP from her ally's max HP. However, her attack increases according to the corresponding total HP consumed. See? I told you she attacks her allies. While in the spectral transmigration state, Jing Liu's skill, Transcendent Flash, becomes Moon on Glacial River, and she is unable to launch basic attacks. Moon on Glacial River doesn't consume skill points, but does consume stacks of syzygy. When stacks reach 0, Jing Liu exits the spectral transmigration state. Jing Liu's ultimate, Floor Ephemeral Dream Flux, deals a set percentage of her attack as ice damage to a single target and adjacent enemies, as well as granting her additional stacks of syzygy. Whether it's normal state Ice Beauty Jing Liu or red-eyed spectral ในตอนใช้สกิล transmigrator อะ state Jing Liu, she's one heck of a sword master. According to Xianzhou records, she was เปิด taken หน้า by กาก the Ten Lords before the What? onset of Mara, โอ้โห and subsequently detained in the เฮ้ย โอ้ Shackling โห prison. The famous confrontation with her apprentice, Jing Yuan, would Oh. come later. Becoming Mara-struck is an unavoidable fate for Xianzhou long-life species. But they're still trying to find a way to break free of the cycle. In the brand new 1.4 mission, Clouds Leave No Trace, an anonymous โอ้โห letter มาครบเลย silently appears on the Express. It seems an อันนี้น่าจะเป็น unexpected เควส visitor has extended an invitation and is looking to connect เควส with ตัวละคร Dan ปะเนี่ย Heng to delve deeper into the tale of the Xianzhou. Past events may feel distant in the ภาพมา present, แบบนี้ but it's only right to give this story its proper conclusion. Valiant figures from times of old reunite with familiar faces มีคนบอกว่าจะ and ทำทีม find แบบเนี่ย รวม themselves in ทั้งหมด a เลยเนี่ย world ไม่รู้ว่าตัวละครจะมาครบไหม drastically reshaped from the one they once knew. I heard the reason Jing Liu wears a blindfold is to avoid แต่ catching ที่มา sight ตอ of นนี้ก็ certain เหมือนจะ objects คร on บ the ทุกคนแหละ Xianzhou. 4 คนแล้วที่ Things that อยู่ would ในเกม trigger อะ her นะ memory and the Mara inside her. Well, not seeing isn't the same as not remembering. She's never forgotten those who fought alongside her. As for solving the Mara predicament, we'll just have to stay tuned for the upcoming มาม่า Xianzhou ต่อ story. Looks like Jing Liu's next move is gonna be trending all ดู over คอมเมนต์ the ด้วย Xianzhou. Hey, Himeko, what if I start doing my own live streams? They could track Jing Liu's every step. I bet they'd get loads of views. Sorry, March. I wouldn't recommend chasing trends. Your content will probably end up clashing with the IPCs. Really? But my favorite streamers are always saying you gotta go with the hype. Anyway, how do you think I'm doing so far, Himeko?
For this episode, I did loads and loads of research. Plus, I got lots of tips from my favorite streamer. And which มา streamer กับ would การ this เป็น be? ไลฟ์ยูทูบเบอร์นะครับ She's a streamer called Gwaynifin. Her streams are super entertaining. Gwaynifin? I can't say I've heard of her. You haven't? She's on the Cienjo too. How about... I know. I'll tell you all about her. ผู้ใดครับเนี่ย โอ้ชอบชื่อเรื่องไฟบอมีดานติงมาด้วย There was one night I couldn't sleep, สีดาคัด and ไฟ I ended เป็น up watching Gwynaifin's Kwaiban live stream. I've ดี never ปั๊บ heard เรียก anything ว่าอะไร like ชื่อ it. I subscribed straight away. It was meant to be. Her attire is very ก็ Cienjo. อันนี้อยู่ใน But it รูปภาพ feels like ที่เราเคย she's เห็น not from the Lawfu. She's not from any of the Cienjo ships. I think her real name กด was จะไม่กดหรือกดก็ Guinevere ได้ or แหละ something. Anyway, Gwei means fine wood, Nai means to exist, and Fen means fragrant. Su Shang came up with it for her. She's her bestie. What lovely imagery. I know. Plus, if you think about ทุกคน it, ยังตกใจกับมามี่อยู่ Guinevere and Gwaynifin do sound kind of similar if you say them a few times, right? นี่ก็มัมมี่เหรอเนี่ย เป็น We might want to Bang, steer bang. clear of wordplay, March. I heard the Cienjo issues fines for that. อ๋อเธอเปรียบเหมือนคนเล่นอันนั้นน่ะ Cienjo culture is ดู vast จากที่เธอ and ถือเนี่ย profound. ก็ There's still much to learn. Gwaynifin says that Su Shang is เหมือน always คนเล่น schooling her on local เรียก culture ว่าอะไร and อะของ customs. ทางจีนที่เขาเล่น Su เป็น Shang is as Cienjo as it พวก gets. การกระ I ทำ feel แบบ like ไฟอะไร everything พวก I เนี้ย learned about the Cienjoเป็น I learned from วัฒน them. ธรรมอ่ะ Live streaming, Kwaiban, a passion for ก็ Cienjo จะมีเพลงตึง culture. โป๊ะด้วยอะ Gwaynifin seems เธอ like น่า a จะเป็น girl อย่างนั้น of เนาะ many talents. She is. ก็เข้าใจทำแล้วเนี่ย Although I feel like she mainly uses them to impress her bestie. Did you know that Gwaynifin is actually a street performer? Not to mention she's also super talented on the battlefield. Gwaynifin is a fire type character following the path of nihility. When using her skill, Blazing Welcome, Gwaynifin launches firecrackers, dealing fire damage to Blazing her Welcome. target and adjacent enemies with a chance of inflicting burn. After unlocking the Trace High Poles, her basic attack, Standing Ovation, also has a chance of inflicting enemies with burn. I'm curious. Why firecrackers exactly? Gwaynifin says that in Cienjo legends, artists use firecrackers to fend off scary What? beasts. In return, the nobility supported the artists financially. Gwaynifin is just continuing the tradition, and friendly locals are only too happy to support her. Funnily enough, her talent is called Patreon benefits. When Gwaynifin is on the battlefield and an enemy sustains burn damage, there's a chance they'll enter a Fire Kiss state. Fire Kiss is stackable and limited to a set number of turns. While in the Fire Kiss state, enemies sustain increased damage. Which reminds me, I think Gwaynifin live streamed a battle once too. Her นี่ไง ultimate, แล้วก็เรียก watch this ดานติง showstopper, มา summons and detonates an even bigger firecracker in the form of a ตูม D-ting, นี่มัน dealing ครีเวอ fire ร์ชัน damage to ตา all เรียวนี่ครับ enemies. Targets already เป็น inflicted รูป with burn รูประเบิด sustain บนลำโมนูด้วย additional นะ damage as a set บ่งบอก percentage ถึ of ง the ความแรง fire มาก damage. Is this what the kids call going เฮ้ยมันต้องมีเสียง viral? ใช่ไหมเนี่ย I'd love to see her combat live stream ไป data. คู่กับอันนั้นได้เลยนะ It was an คู่กับ instant คน hit. อะไรนะคน About that, her ชื่อ stream อะไร was เธอชื่ออะไร taken นะ down halfway through. คนจิ้งจอกอ่ะ I think she violated the platform's fire safety policy. Oh. What do you think? Got a better picture of Gwaynifin now? And I can see why you're so fond of her. Cool, isn't she? I'll message you the link to her streams right now. Sometimes she even sends gifts to her การ fans. กดตัวมือถือด้วยถ่ายเข้าไป Hey, เลย Whalings, check this out. Scale Gorge spring water. อ๋ออ่านได้ Clear อัน and นั้นอยู่ tasteless, ค rich in calories. One sip. Ah, you just saved yourself a meal. ำอ๋อเป็นโฆษณาเขาบอก I bought some 5-liter Scale Gorge spring water during Gwaynifin's อะไรเนี่ย last stream. อันนี้ผมฟังไม่เข้าใจอะ When you're watching her stream, you แต่ดูจาก gotta คอมเมนต์ be คือ ready ห to มายถึง grab โฆษ the ณา deals. They're โฆษณาบางอย่างขายของบางอย่างนะครับ Wait a minute, March. If that's the case, ขายตุ๊กตาเนี่ย those bottles of Scale Gorge spring water in the Express's storage room. ขายเทปมือถือ Yeah,
them. Interesting. Just the other day, Welt was telling me about his new healthy lifestyle habits. Apart from exercise, he's been drinking 8 glasses of water a day. Strangely enough, he's gained a little weight. Guess it must have been... So Mr. Yang was drinking the... It's getting late, Himeko. We should get back to the show. The next person we'll be talking about is เกิดเลย Topaz. มิสเตอร์ Sure. Well- So, who's Topaz? คุณเวล Actually, I don't know either. But the director said that Topaz works for the IPC. She even รอย knows ยิ้ม that MC เมื่อกี้ presenter คืออะไร Albert. Speaking of, let's get him ผม on บ the อกถึง line. ว่า We can กิจกรรม introduce นี้ Topaz. ไม่ได้จริงจังนะหมาย Albert? ถึงว่าแบบ What? Albert! Ah! And whether or not your world has a day-night cycle. มาแบบโฮโลแกรม Good ก็มี morning, good afternoon, and good evening. I'm your good สวัส buddy. ดีตอนเช้าตอน Why did กลาง our วัน art เย็น style change? On my show, we go by my style. Up next, allow me, Albert, ไม่ a มีเขานี่ professional คงไม่สนุกนะครับ international ผมก็ว่าอยู่ครับ corporation anchor, to introduce to you my guest and IPC เอาเบิร์ดนะครับ โอเค Topaz. เจ้าตัวนี้ดูเป็นมีประโยชน์มากขึ้นละจากที่เราไล่ตีเขามาตลอดนะครับ ไม่รู้ว่าเธอเจอกับเราได้คือยังไงโอ้โหโดนกอดโอ้โหแล้วเอาแอนิเมชันนี้มาตบเราโอเคผมต้องกดแล้วแหละได้มาตู้2แน่เลยดูจากเธอเป็น5 ดาวหรืออะไรนะ Topaz is a rising star. อ้าวนึกว่าเป็น4 ดาวนะ5 ดาวนะเป็นธาตุไฟเป็นธาตุไฟล่าสังหาร elegance and remarkable ability. The Special Debts Picket Team. I think I've heard of them. Well, as ผมเป็น you may เป็นไง know, โดนตบไหม among the universe's major Money, investors and money. lenders, the IPC is a หมายถึง big มันนี่ fish. ของ And with ของ so many พี่ big ใช่ไหม capital ไม่ใช่ของ projects, there are bound to be bumps in หมาย the ถึง road. เงินเราที่ต้องไปให้เธอก็เลย Topaz อยู่ is มา our นี่ go-to person to smooth out the bumps ธา and ตุ make ไฟเหรอ sure we recover what's owed. Oh, ตัวแรก I get ที่ it. เป็นล่าสังหารธา So ตุไฟ the เนาะ corporation's in the red? When dealing with defaulters, Topaz ธา is ตุไฟ making โอ้ swift and ต้องกด effective, เหรอเนี่ยผม saving ต้อง the กดไหม IPC from many a potential loss. She also has a great knack for investments, turning even the bleakest projects into จ success ริงๆไม่ซีเรียสเท่าไหร่ and กดก็ได้ ensuring นะ huge returns for the ถ้าเพช corporation. รพอก็กดแหละ Wow, impressive. Does she have some kind of superpower? Within the walls of the IPC, there is indeed a rumor ทำไม that เพลง Topaz's stellar success might have something of the supernatural about it. Oh? Supernatural? Oh, reminds me of Gwen Ivan's Supernatural. ghost hunting streams. มีรูปโลกกับเงินครับผมนี่คือยังไงวะเนี่ย When people ดวง think ดาว of โลกอะ Topaz, ด they วง don't ดาว think สีฟ้า about ghosts, ก็ but จะ a เป็นเบล certain บอกนะครับ unmistakable น้ำหนัก companion. เท่ากับเงิน I'm talking about her warp trotter, Numby. They may look like a cute mascot, but Numby is Topaz's trusted sidekick, both at work and out on the battlefield. Numby has a keen sense for sniffing out wealth. Security checks, หมูอวกาศนี่คือแบบ calculations are all อันนี้คือแบบ child's เงิน play นะ for เอ๊ะ this little มันจะ pig. มีแบบอื่นด้วยนะ Together with มันจะมี Topaz, แบบ they ที่ดรอป traverse ของ the cosmos, แบบ resolving วัตถุดิบ any ด้วย and ที่เรา all debt ชอบเจอ disputes that could แต่อันนี้แบบแตกต่างก็ IPC's คือ operations. เป็นเงิน Numby is a legit employee. They even have an official role and title. Really? Really? ชื่อเธอ And อะไร don't forget, the corporate world mirrors the battlefield in more ways than one. Topaz's prowess in the former is just as swift and เงิน formidable ที่ in ดู the ไป latter. เรื่อยๆนะ And you better believe Numby plays a huge part in เอ that. อ Topaz and Numby are fire-type characters following the นัมบี้ path of the นะครับ hunt. At the start of an ปัง ally turn, if no enemy on the battlefield is inflicted with proof of debt, Topaz will inflict this state on a random enemy, thereby boosting the follow-up attack damage they receive. During battle, Numby starts out with an initial speed and acts autonomously, attacking enemies inflicted with proof of debt. Excluding Numby's own turns, every time an ally follow-up attack hits an enemy inflicted with proof of debt, Numby's action is advanced forward. Seems like Numby and Topaz share a strong bond. They make a tight unit. Speaking of which, Topaz's skill, difficulty pan, is able to reallocate proof of debt เฮ้ย to a เดี๋ยว different โอ้โห target, โจมตีได้เลยเหรอเนี่ย allowing Numby to แปลว่า immediately อาจจะ launch เป็น an แบบ assault ถูก and deal ฝึก a มา set นะ percentage of ก็ได้นะ Topaz's ถ้าให้เดา attack as จากเธอนี่แหละ fire damage to the new target.
This counts จากนม as a นัมบี้ follow-up นะ attack. ก็เลยสามารถโจมตีได้ Turn up ผลเรานี่ profit เจอเท่าไหร่นี่ก็คือ allows Numby to enter the ปีเท่า windfall นั้นน่ะ bonanza state. In this state, เก็บ damage ตังค์ and crit damage dealt by Numby โอ้โหนี่มาจาก both เกนชินวะเนี่ย experience นี่มัน an เกนชิน increase. If that wasn't enough, every time an ally's basic attack เอาโอ้ย skill ลูกศร level นั้นมันเหมือนใน ultimate, มีมเลย it's an enemy inflicted with proof of death. ที่เป็นสโตก Numby's สโตก action is additionally advanced forward. After Numby launches a set number of ค่า attacks, its ค่าเงิน effect เพิ่ม is ขึ้น dispelled. อะ Whoa, Numby's got เฮ้ย moves. ตัวนี้อาจจะเป็นตัวอันนั้นก็ได้นำโชคก็ได้นะครับ Possesses a เอ soul. อนำโชคให้กับตัวละคร I อื่น believe ๆ that นะครับ if you treat ว่าไป all นั่น living นะครับไม่ things มี with genuine care, regardless of whether they're human, they'll respond in kind. Hold on to your hats, folks. Numby's not done yet. Topaz and Numby's technique, explicit subsidy, แล้วมีเทคนิคจะ allows พาไปหา Topaz to พวก summon Numby when entering a เอ่อ map. Numby then automatically seeks out basic ตามภาพเลยครับ treasures อืม and trotters within a เฮ้ย certain range, leading Topaz right to the เฮ้ย limit. ไปพาไปหาอันนี้ด้วย Trotters won't be alerted to their approach, and this อ้าว effect doesn't เอาอี even ตัวนี้ตัว consume เล็กกับตัว technique ใหญ่เหรอ อ๋อ points. ดูผม If นึกว่าตัว Topaz เท่า and กันนะ Numby enter combat after using their technique, our little warp โอ้โห trotter regenerates น่า a รัก set เกิน amount of Topaz's energy after launching their first attack. If Topaz อ้าว and แปล Numby ว่า are still in the team after winning a battle เอ๊ะ entered in this way, the team receives a small Weakness amount of additional credits up to a set daily limit. The above also goes for winning battles entered in this way within the simulated universe. But instead of credits, the team receives a What? small amount of cosmic fragments with a chance to bag a random curio. That's quite the skill set. Seems like Topaz and Numby have a bad cop approach to debt collection. All that and no debuffs. We might as well call Numby the omnipotent cosmic piggy bank. Careful now. If there's an eon of prosperity out there, I doubt they want competition. เฮดโกรธถึงก็ต้องดื่มชา Topaz doesn't care much about Numby's wealth-generating abilities. ดูดเงินไปเยอะเหมือนกันนะครับ She has a reputation for being clean as a whistle. Money หมายถึง isn't that animation important to her. Money is a แอนิเม means ชัน to การดูด an เงิน end. Work should make you happy. Topaz looks after Numby because she loves them. Simple as that. That's not all I heard. In version 1.4, Stagnant Shadow's Shape of Scorch will be going live. Beat it, and you can snag the essential material ของ required ฟาร์ม for ของเธอ Topaz and Gwenifin. Searing steel โอ้ blade. Albert, มีคิว are หลายตัว you ละครมาก sure ที่ต้องอัพ Topaz is ตอนเนี้ย just your colleague? It feels like she's got a way แต่เธอน่าจะ bigger มาทีหลัง role แน่ than you. หรือเปล่า Clearly, you've never worked in a top-tier company. In esteemed enterprises like ours, we stress a horizontal approach to management. As long as one has their own methodology, finds their own niche, and employs their own strategy, they can exert unlimited influence and change the fate of a project. Himeko, is he making any sense to you? I'm not quite following. Look, I might not get the ins and outs of investing, but I know my way around a presentation deck. Those dazzling slides on Topaz. Yup, my creation. Impressive. It's all about making yourself indispensable in the workplace. And if Topaz were here right now, she'd acknowledge my presence with the utmost respect. How's it hanging, Owlie? แล้วนะ Hi, viewers. Topaz! That's my name. Don't wear it out. You guys probably met อะไร me นะ already, ชื่อเขา but I work in the strategic investment What? department at the IPC headquarters. ยังเรียกชื่อ It's ตัวละคร an ไม่ถูกเล honor ย to สัก be ตัว here for Miss March 7's show today, and to meet Miss มาร์ค Himeko. 7 Saturday Topaz? Nice to meet you too. The director Topaz. เดี๋ยวนะ นี่เพิ่งเจอกัน What brings you ตอนนี้ here? เหรอ A while ago, we received an investment application from the Interastral Peace Media Department. It seems the IPM's presenters want to expand the program's reach. As such, the corporation sent me to evaluate the program's performance. Director Topaz, I'll show you my expertise right now. So without further ado, let's unveil version 1.4's eagerly awaited 5-star characters. During the first phase of 1.4 in the character Event Warp, Gentle Eclipse of the Moon, Trailblazers can acquire the limited 5-star character Jing Liu. And during the second phase of 1.4, 2 character Event Warps will become กะไปแล้ว available.
In the character event, เฮ้ย Warp โอ้โห Sunset กล่าว Clause, ไว้แล้วเอ้ย Trailblazers ไม่ can obtain the limited 5-star characters Topaz and Numby. ผมมี2 ID พอดี In the ID หนึ่ง character ก็ event, เปิด Warp Butterfly on นี้ Sword Tip. อีก ID หนึ่ง The ก็ limited เปิด 5-star character Zila will be นี่ making a คนนี้ต่อ return. นะครับ And I almost เฮ้ย forgot ลู to ก้า mention เย่ the 4-star โอ้ character ข้างถามตัวเองไม่มีอีกเลย will also be a part of these 2 second phase 4 character ดาว event warps. จัดไป Look who's back! It's Zila! What? Feels like forever since we last saw her in Bellabog. Characters aside, we're also eagerly anticipating version Oh. 1.4's 5-star light cone. เอ๊ะทำไมซี And ด้าอยากเห็น 1.4's first phase light cone event warp. The drop rate of the 5-star light cone, I shall be my own sword, will be boosted. It's that sword-wielding beauty again. Standing there in the moonlight without her blindfold, amidst all those flowers. โอ้ Quite the sight. Unforgettable. Meanwhile, in 1.4's second phase light cone event warps, the drop rates for the 5-star light cones, Worrisome Blissful, and In the Night will be boosted. Wow, Topaz is so lucky to be surrounded by so many cute fluff balls. Can we get one for the Express, Himeko? Oh, please? I'm afraid that might not be possible. I remember Pom Pom saying they're not keen on having anything that sheds fur in the carriages. But Pom Pom sheds tons of fur. You know, trotters มี like นาอยากเลี้ยง Numby เนี่ย make great companions. They're non-shedding, low maintenance, and super squishy. Plus, they can snip out valuable treasures. Or, what about adopting a talking bird? เหมือน MC จะถูกใจสิ่งนี้นะ Wait, what? Absolutely not. I'm the star of แปล the ว่าแจกเพชร IPM. น่าจะเยอะเลยว่ะ And that wraps up today's Warp and แต่ Light จะ Cone เยอะหรือไม่เยอะแต่ก็ต้องเล่นอยู่ดี Director Topaz, I was wondering, how did น่าจะมัน you ในการต่อสู้ Let's talk about that later. The reason I'm here for ดู March's ซิว่า show ตัวละคร today อย่า is ง to เรา present ที่ปั้น some มั่ว small ๆจะ gifts สา to มาร our ถเล่นผ่าน esteemed ได้ไหม viewers on behalf of the IPC. I'm not the best at crafting presentation decks, but here is a slide I worked up. ว้าดวงจันทร์กลายเป็นสีแดงอย่างนั้นเลย เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะตาเป็นสีแดงแบบเมื่อกี้เพิ่งเห็น Field of Frost in the space fantasy adventure Honkai Star Rail. โฆษณาเอ๊ะหมูนำโชคอะ Dive into a timeless space fantasy adventure, Honkai Star แมว Rail. ตกใจ เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้เช็คเลยว่าเขียนถูกไหม Thanks, Topaz. It's great you could take time out of your schedule to be on the show. You must be pretty busy. Well, the corporation is a big part of my life. In fact, me and my team are heading out to business on Eurillo 6 very soon. Taking part in today's program was a nice change of pace for me. Oh, really? Eurillo 6? We've been there. So, is this a debt collecting trip? I'm afraid I can't comment on internal IPC matters. That said, I heard the Express crew will be heading to Eurillo 6 for the นี่แหละ Trailblaze คือถ้าเราได้ Continuous Future Market. Looking forward to seeing you all in Bellabog. Huh? How did you know about that? Preliminary research is crucial forยังไง the ครับเนี่ย smooth progression of any project. Our data collection lead informed me about a significant site ว่า on แล้ว Eurillo เห็นไหมผมเดาไว้ 6 แล้ว known as the Pillars of Creation, a memorial symbolizing คือพื้นที่ centuries มันดู of แบบ Bellabogian ไม่น่าจะเป็นพื้น resistance. ที่เราเคยไปอยู่ Out แล้ว of ล่ะ respect, I intend เอ้ to ย pay ยั a ง visit ส there วย with a few colleagues. Colleagues? หุ่นยนต์เหรอ Where are my manners? Let me introduce them. Senior staff, เอา team แล้ว leader, grunt, field personnel, and grunt, security personnel. They look pretty slick, but หนาวอีกแล้วเราครั้งนี้ wonder. เจอกับศัตรูหนาวแบบ enthusiastic อากาศหนาวแล้วไปคอยเจอศัตรูที่ I'm afraid enthusiasm doesn't come into it. เดี๋ยวเจอไฟ The IPC's พวกเรา balance sheet isn't the best right now.
We haven't got the capital to outsource missions like these. ขั้นหนาว That ต้องใช้ไฟ explains the recent disturbance in the corporation. As if thousands of ถุยวะครับเนี่ย voices suddenly sighed in exhaustion and were suddenly silenced. Let's set that ต้องมีการ aside สะ for ท้อนก่อ now. อะไรอีกแน่เล You ย know, I've heard all about the achievements of the Astral Express. I also heard that the Hey, Transnavigator was my. a lady of unparalleled beauty and talent. It was a pleasure to meet you at last, Miss Himiko. Another reason for coming on the show today? I hope I lived up to your expectations. You exceeded them. Next time, let's see if we can meet up in person. I'm sure we can make that happen. Once your work in Belobog is done, perhaps you'd like to drop by the Express. It's a deal. I've always wanted to set eyes on the มีดีลอะไร Express. กันด้วยฮะ Jeez. Can we get a room for these guys already? Get a room? What does that mean? As another gesture of the corporation's goodwill, I'd like to introduce a brand new event for everyone to take part in. Oh, woohoo! Nice! Recognized universally as the leading video game brand, Ethereum Wars is set to unveil an offline fan event on Eurillo 6, the Interastral Tournament Festival. Ethereum Wars? What's that? Think of it as a holographic video game. To secure a spot in the grand final, contestants must collect and nurture ether spirits, which can be found within เอาจริงๆเมื่อวานนี้เรา victory